Phelang pi khiloni PWD atawar pya pong arai nam pi chamam rang ta department atum chelang lede. Karbila mera maya calendar double 8 doko kajok RT nang komre ason mande. Karbia khayang bongke ketok kelang school alu kitab lapen calendar ka semara tum pusitami rada hongjaya long paklang clear prang chelang pamisi paklang ponangji apodlo Karbila mera mai a calendar along piningan ningkan surihini ra ingko rapli a calendar along prayer chiklo along thainer kep hini doko ka jok karbiang long arat manghude lapen lamet lamchong kapang rumatum along jongsi lapuson kechok chemati kachilang pangkhrewi dukok poloti kuson loputa Karbiang long arata tumpen chelang pon paminang ji pusi jongpon lapen jong sila puson kechok tidukok puti karbiang long arata tum mati anut kapre ka khaya tumki nangka khindi dun mati nangkang nekchoy dukok ji puta pachini pon lasi karbila mera maya tumki kachere mekke ake nangsot binonglo athe isi akhaya phan kacharli ahin kijapon atumlo lasi calendar anke kechok chia videt nangji asitin along pusi tami kachere ke akenang sot binong pusi pachini pon kani je kang tung bang la hello la non karbi lamet amei 2024 la so calendar kaselam la bangke ni achiklu mate oktober achiklu along tarik 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 julason si serial dami sta ladang non nalitum sa me chelang tame non la lamet amei long kachari bom abang pu akit hege ding num sita me chuni chelang sita me 8 blok si double doko dage 6 7 8 8 10 si pu sta 6 7 8 9 10 punaya polo sta double 8 doko lo lasi non nalitum sa me chelang sita me calendar non 2024 Oktober achiklu mate free achiklu tarik mate calendar long ba seta non lamet ame tum jongsi lam ki lamet lamchong kapechok mate ke tok kelang ke ja abangpu mate komiti lo pulodang te dada jongsi chok che et pulodang te kosong lage dasi un an bang ke nili e prang bang chuni ri bang la helo je a calendar punon mate hola ke tok kelang punon ba jat al along pusame la hai chok lim pen mane chok pami pen ke tok pon ape klang pon bang sinili hin bang chuning ri lo athe la bang ke chok chidet pute ilitum alamet lam chong abang si chok chidet pu la son lo la sila bang ke therak mi alam penak pu la sinili hin pen sodak pen chuning ri bang la helo non pen e prang an ke mane lamet lam chong pen chenglok la hai calendar pen chenglok kadok wes tame chepe chok lim pen ke chok pami pen pen chelang pa mi pen la so a pc peklang nangji kusi nilihin pen chuning ripon lo Phelang pi khiloni PWD atawar pya pong arai nam pi chamam rang ta department atum chelang lede Pirthe along interior clar at lapen kelang mis nangji pulte rong rup kedam kewang atawar pusitami clar bor nangji lapen tawar dolo pupen tawar melo kedam kewang langbung langplet avelo puwai phit sita tawar Klabar bedet politik towar dota dojong ason mande sonse nijang karbeng long lakha troksi kopli MSC constituency kaparo phelang pi penjeng khada alok PWD atum kachelang lete jok PWD atowar akunga rai nampi nangmanrang lapenon malom RWRA apora hut towar pi akungku kangram det ki department atum kachelang lete apodlo puta matha damini lapen towar pi positami bijeta sonsi thekon long ate towara kunglang bonglang plet dong hai hui ketai tedet ajoine si towar pusitami bijet asono lapen phelang pikheroni arata tum kachuning ripon ki non jonal karbi youth festival pusitami nangli bom tanglu lapenon nike baksi dolobon ta non anta towar pi ingram krayason si dola lasi jonal karbi youth festival penta tebok peklo lasi phelang pikheroni PWD department atuma phan pen karbiang long autonomous council of prabjen pen PWD atwar pangthai pon serak te meji pusi pachini pon Kardom media airport
Nili kipung tengah mangkala lo non awar karbi senem serong aja nang le bomlo. Tawar kami sadu anta kapeklar orang Japolo. Kusi kami non anta la tiga belu aku ngarai akang rama bang kipan pe la bang ke teglong lo. Kasa kipan pe abang ke ahok pudong mete non la tiga belu di parmena tumta do ke do kusi kami alang litum aning hak pen tangka poisa aride ngangali le pen cross ji tangka videt tapen la alang litum sitame tangka le nang le pata council ong togir pen kapili dam ka pacini dam lahai bang avidet ason si theglong lo alang litum lahai pacini dam anon te council so da tawar iklema panake komane pan kontek sanoi dia tahai kita alang litum ka pacini ni ya jani si tawar panta lang abang oi lo si ili ki budaman tu ke adi parmen atu manta koibere ta ninghang hela pen councilor sa da chini ne polong ke tangka ke piye phan ke atwar na ko si nili ki puang tu mang ke councilor sa manta chening ri lo prabjing pen la junel festival ke biya dim chengbong lang ke dua klam pen keronia dakan ke pang thai et asonte me parji pusi nili pini nang le tum la media tamang no alang le tum phan tuning ripono la pen department sor tami prabjing pen council sor phan pachini si lahai contractor afar se tami kasano ye phan pini prabjing pen contractor phan sanoi si kapapang thai ye phan klema sante me parji pusinili pachini so putang nili ke pudamang tung ke non mopen ni person te lam PWD department atum yang si council sa form pachine dam jatuh person te bang contractor pan sanoi po la adung arai hu dik kita kapek lamnya pan bang body control kita alang litung ka pachini dam dia join ni si ini la son thek long lok lo